Эн урут олоҥхолуур этиҥ да, олоҥхолуу сылдьыбыттааҕыҥ да? Ээ, уох даҕаны. Олоҥхолуур этим диэбитиҥ. Чоҕойон оттоҕуллу дьон албынна. Наһаа арыгылаарыгын кыннахтарына ол ону ааратан олору чоҕойон ымыйанна кырдьыгына лахсыйбыта буолар. Оттон иһин биир хаһан истибиккин этэр буоллаҕа. Буотах да хайдах мэнээр ымыйалыахтана? Тонну курдук. Былыргы дьыл былдьаһыктаах мындаатыгар урукку дьыл охсуһуулаах орто илгистэтигэр уйар күннээх ойдоҥ тыалаах уолан бүтэр уулаах охтон бүтэр мастаах орто дойду сиэрэ тиҥ-тигилээн курдук ситэн-хатан эрдэҕинэ турук киинигэр туоһахта томтору орто дойду диэн оҥоһуллан үөскээбит эбит. Бу дойдуга буоллаҕына арҕаһын кэҕэтигэр айыы дьаргыл сиһигэр, сылаас талбар быарыгар сырдык ыраас киинигэр аҕыс салаалаах аарыма ача аарыма ача күөх мас тыллаклайан турбут. Бу турдаҕына буол туран буоллаҕына чөл үөҥэйинэн чөлгөрү Сүтүрүүннээбитэ сүөмпэ күөл буолан сөгөрүйбүт, арыыннан чаллархаччы таммалаабыта буоллаҕына аарыма алаас буолан адалыйан тахсыбыт эбит. Бу дойду буоллаҕына дьоһун дьоно аан дьаан аҕалара кими ханныгый диэн көрөн турбуппут буоллаҕына Икки кылы хараттаах эрили бэргэн диэн бу хотуур киһи баайыгар барыламнаан тоҕутугар дохсургаан олорбута эбитэ. Бу киһи буоллаҕына хайда дьүһүннээх бодолоох киһиний диэн эргитэ көрөн ааспыта икки хара киһи хардарыта туппут курдук хара хаарба хардары туппут курдук хара хаастардаах эбит икки кыһыл саһылы кэккэлэччи туппут курдук икки тэтэркэ имнээх эбит санна байаатыгар дылы хабырыйан түспүт арыы саһыл баттахтаах эбит. Биэс харыс холобуру биэкээр бииллээҕи алта харыс көрүҥэ тарайа сарыннааҕа эбит хастаммыт тиит курдук харылаах эбит сулламмыт тиит курдук суон сотолоох эбит бухатыырга моһуоннаах быһыыга быһыылаах киһи богдо буолан биэрбит. Баарыма дьиэтэ алаһа дьиэтэ алаһа дьиэтэ аарыма арҕаҕа ханна баарый диэн төгүрүччү көрөн кээспитэ буоллаҕына буоллаҕына аҕыс аҕыс маһынан акылааттаан тоҕус маһынан тулааһыннаан киин мас килэһиктэнэн хатыҥ мас хабаарааннанан аарыма ампаар диэни туттан ааспыт эбит. Кэтэҕэриин олорор киһи түгэҕэ буолан кэмчитиэн көстөрөбүт үүт хаҥас дикки олорор киһитэ хараҥаччыаха буолан харааран көстөрөбүт уҥа дикки олорор киһитэ улар саха буолан оччоон көстөрөбүт. Бу дойдута буоллаҕына бу аарыма ааллык маһа хантан хадаҕаланан хантан ханна тиийбитий диэммин үтүө көрө аллара аассан дуолайаҕатын уһунан арааттыттан адаҕас моҥойун оонньоор буор модьоҕотуттан силистэнэ тириргэхтэнэн үүнэн үөскээн тахсыбыт. Үөһээ өттүн өрө көрөн таһаарбыт үс биис ууһун үөһээ өттүнэ өттүгэр үрүг буолан тойон оҕонньор үөлэһин үүтүнэ өрө үүнэн киирэн дьөргөрүйэ турбут эбит. Бу манна буоллаҕына бу арыы чаллаҕынан саламаатын аалла турар аһыттан-үөлүттэн алааһыттан архаран-архаран борбуйдара сонообут бутугастара буккуллубут вот сүөһүлүү киһилии мантан аһаан таҥнан илиинньэҕэ иитиллибит тулаайаҕы торулуйбут орто дойду эбит. Бу орто дойдуга буоллаҕына бу бухатыыр киһи буолла биир сарсыарда оронуттан уордуйан тэллэҕиттэн тэбиэһирэн тыттыыттан сытыырхайан ойон турбут. Ойон туран буоллаҕына таһырдьа сүүрэн лиһигирээн таххан түүҥҥү түбүккэ туттуллар түүлээх тэрилин түөрт тарбаҕынан түөрэ баһан уон тарбаҕынан олуйа баһан таһааран Тоҥ кырдьыгын тобулу ииктээбит, Ильина кырдьыгын били ииктээбит, ити гынан баран сүүрэн киирэн көрбөхтөөх күөн Күөх түүнү кэм күөх сыйасыстыыта буолуо диэн күөтэ батахтаах уунан көҥүс ууммут халбахтаах хара түүнү кэм хара дьайасыстыыта буолуо диэн хомоос утахтаах уунан хастыы ууммут. Бу суунан баран суостуганнаах суорба таас оһоҕор күөс күөсэн аас астана ахчарыйан ыйан сарбаньахтаах сандалы хаалан остуолугар көйүү кымыһынан күөбэни оҥостон бүттэ оһоҕунан тииһин анньынан халыҥ хаһаннаан хаатты ууран суон саалынан туома туура олордоҕуна таһырдьа эгэй дьугуйан бэргэн саҥа иһиллибит таппыт туппут сыа иһиллибит. Таһыттан кэлбит эрэйдээх ааба халҕана аһыан баарбыт сэбирдэх халгыны сигэтиэн баҕарбыт Тоҕустаах тайах оҥкубалы буолан туруору туппут курдук дьулуруйа турар дьулурҕа хаан олууругар тутааҕар кэлэн тута түспүт, атыы тайаҕын хабалын уоһан хайылыы туппут курдук халыгырыы туран хата буурай хатааһыныттан ылан харбаан ылан халҕайа-халҕайа тардан харыс кэригиэн Халбарыппыт синэрийэн-тэнэрийэн тилэҕин укпут, тардыһан-тардыһан тарбаҕын укпут аҕылаан-аҕылаан атаҕын укпут тиһэҕэр тиийэн тилэ баттаабат уон сааркалаат онно сахатаары хара модьоҕо таһыгар тоһуур гына тобуктуу түспүт үгүс тимэҕин өйүкэ эппит халыбайка онон хайа тикпит. Угунан баран биһиги киһибит диэки хатааһыннаах тулупуотун курдук хараҕын дыыбынан өккө-чөккө өрө көрөн таһаарбыт саппыйа айааҕын айаҕын курдук айаҕын дуомун сатаныгытата саҥалаах буолбут дьииккэ кэлбит эрэйдээх иҥин тылынан ийэ туһатун Ортолокуобай сыырай сирин түүлээх иэгэй түһүл Гэ-тыйан ырытырдыга көнөбиһит-туга сыайам сылайаммын эппэйэмэ нэйэм Елеяммиан уокпэйэм уйатыйан иирбэйэмил диири яҥкэллим дуу Дьиэн бастакыта дорообо буоллун дуу Халыҥнадан ханныгы диэҥҥин хам тарадыаҥ Суон соругуҥ туугуй диэҥҥин тууһай дыҥ диэҥҥин Хантан ханна кимдэнги нэккити багда кэлэҥҥин кэп сиэпси турар Эте-туруме реноян үргэ солосунку дөрөрө уола үрүҥ уолам бу хатыр диэммин дуу мантан үскиирэ буолан тиийэр дойду Үрдүгэр үргэллээх үргэл тойон оҕонньоро диэн оҕонньугар сири сабыйа байхотун диэн дуу эмээхсиннээх эбит дуу сэттэ уолу төрөппүтэ Төнөлиэкэдэ Ересиһэ буолан олорор дуу Тоҕус кытараппыта тоҕус нэһилиэк дьогдьойор сиһэ буолан олорор дуу Онтон дуу. Тойон кэйдима тыгытым буарыга Хотон дьахтарга баҕын сыта уулан халыйан түһэригэр дуу Сырайын сырды үөспүһүн уугар сытыы чолбон курдук сырылыйан тиийбит дуу аллары абаһыгай маһыгар сырдык күн уотун курдук сырылыйа ыкпытыгар абаһы киэнин аҥалыйырыта мааны ассан дуонайа буухутура обургу ойоҕула абын диэн кэлэн күүтүөттэн күлтэй битэҥырдьайа ымсыырабы Тыы үһүйэн туолары тоҥхол тоҕус хонук халладыга онно күн сирин күрүөлүйэҕэ айыы тириэн араҥаччы ыаҕа диэн ниэр эйиэхэ илдьит тэтиниэр онно барыр барбат Тыгын эрэдэ сылла этэ тууруй нойон дуу диэбит. Онуоха буоллаҕына биһиги киһибит буолла икки кылыарахха аттаах эрэли бэргэн буолла барыан бара тур дии. Ол гынан баран буоллаҕына икки күлүк харатын Хоҥкоруутаан ылан ылан күн дьүрүбүнэ көнтөһүнэн көнтөстөөн бааҕыр ыылаах бастыҥ сэргэтигэр тохсун туомсаахтыын ара диэтэхсин тиийэ хончоччу баайан кээспит. Ити баайан кээһэн баран балайан киһитэ аттан ардыы тэринэн инэн аан сатаҕа моҥой куйаҕын кэтэн кэтэн кэбиспит Уонна буоллаҕына тыын иһиллии, тымыр баттыы, сүрүн аанньа, сүрэх холкуйа, сытырып-чырып сытыыбай быычатын сототун таһынан сур кунаанньынан кээспит, угун уһун оспотунан оһуор көмө ойуулаах өнчөҕө тойон киһи уостаах киһи оболдьуйан көстөр кылааныгар кыыс дьахтар кыламаннаах хааһы кылбардыйан көстөр уһун субуйа батаһын ылан сур кунаанньынан ааспыт. Кимээн-имээн дойду киилэ-киилэ, хамаан-имээн дойду хатыҥнаах, тумаан-имээн дойду туга туостаах, дьирибикинэй балык сиһин үөһэ силимнээх, хахай кыыл ийэниҥ иирэ киристээх, мууһурах мууһунан сүүрдэн бутуллута ытарыҥ курдук мурулуур муос чаачар тааһырах тааһынан сүүрдэн тардыалата сытарын курдук тарылыы мас чаача саатын ылан кэтэн кээспит. Бу гынан баран боло бухатыырдым осуомнанным быһыылаах диэн диэн аргыый аҕай хааман тыыллаҥнаан көрбүтэ халыҥ тимир куйаан халыбайка курдук харбыҥнаан биэрбит кулума арыытын курдук курдаҥнаан биэрбит. Бухатыыр моһуома моһуомнанным быһыылаах диэн баран сүүрэн тахсан атын буолла ыллам ыллам былытын ыырын ыҥырдаабыт Үс курбуу диэри холуннан холумнаабыт ити гынан баран буоллаҕына төттөрү сүүрэлиһигэр аал уотун арҕара оттон тимир оһоҕун тигинэччи оттон буор оһоҕун бургуначчы бурлаччы оттон баран сабаал чаайлаҕынан сыманнык диэн саҥалаах соннук диэн тойуктаах буолбут. Көрөдөр харакытыккаҥата көмөлөдөр тыыракыт быата буо быат оҕо хойгут барахсыан салбак артыгы салойоруку бөк. Тыгартыгы көтүлэри гынным дии Тимир урукку ронньүргердэнна маһарын баччалан нади Хотун ойох хордоҕор нада буолла дии Виэн бутумете бустахо ломете хоюн носимете ситтэ диэн миэн айан суолунары ярыхынным дуа итере түбен көрөн кырыян олоро Барар дьонум ийэлээҕэм андайы дууһам быдан дьолга бырастыы буоллун дуу өлөрө өрөр күммэр дуу аллах маһыам Аччыгый саалата чараччы хааты аҕыы онон барыһый дарыаҥ кисе богдо буолар күммэр нэх буоллахпын күөҕүнэн чэлгийэ тууруу аҕаа дуу Оо дии эбит үһү. Инньэ диэн баран сүүрэн таххан атыгар буоллаҕына харадьыктан көрөппүт хара олор курдук халайан да байан эҥиэттэн көппүт эрдэҕэс куттуйах курдук эрийэн да бэйэн тахсан дьоһун бааччы дьохсоччуларынан кэбийтэ. Иигаллыа дылы эргитэ баттаата, сааҕаллыа дылы сылаайа баттаата, кыыһырда таарыйа кымньыылаан биирдэ тыҥкына тыҥырахтаата, таҥкына табыйда. Ириэнэх буолуо ибилитэ эптэрбит эниэлэр буолан эрийэ дэхсилэглирэһэн хаалбыттар тоҥ буора буола тобулута эптэрбитэ буоллаҕына томтор буоланнар лоһугураан хаалбыттар. Ити курдук айаннаан сэмэлээн иһэн Ириинньэх оҕо илиитин курдук эриллэҕэс оттоох хатыҥы уо харытын курдук хатыллаҕас мастаах, куойа мааҥка кулугуруу халыгырыы турар улуу күөллээх, таллан куоҕа таҥнаһа хахаарбыт ээбиллэ куоха иһин элэйбит, эргиппэтэх эт милин курдук элэҥ-сэлэҥ буспатах мунду милин курдук кудук күрүҥ дойдуга тиийэн туран дойдум барахсан төһө ыраах хаалла бэйэ диэн кэннин эргиллэн көрбүт. Били көрбүтэ буолла Кытай дьахтары миэмэҕин курдук кылбалдьыйан кыратык көстөр көстөр хаалбыт эбит. Дойдум барахсан быдан дьылга быраһаай диэн баран харикка хараҕыттан икки уу-уу-уу бычалыйа таххыбытын икки аҥы илгэҥ аатбыт элгээн буолан эрилис гына сыппыты сэттэ бииргинэ кут кэлэн түспүтүн сэттэ тоҥус буччуттарга чаачар саанна чардьарҕаччы тыалаан баран былыргы үйэҕэ салаа салбанан кээһэн баран бастакылара маҥаас сыра ынах сырайын курдук малаччы көрөн туран аманнык диэн ханаах оннук диэн толуктаабыт Уоллуттан, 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 бу дьэ тойон убайбыт икки күлү ыраата бэргэн бухатыр доробоннон тоһуйуо ханыый Дьэ-дойон ийэ баран сириттэн иҥнэр-иҥнэр аппыта икки хонно диэбиттэрэ туруу баран дойдутуттан туллар-туллар айанаабыта тоҕус хонно диэбиттэрэ. Кэлбиттэр Домнуобаҕас кэлбит Тохтуубураҥ дьоллордох киси богдо эбиккин биһигилэр дьоннор диэн сүөмпэҕэ сүрэхтэнэн сөҥө-сөккө үҥэхти сыдьаммыт сыдьаммыт Бу эйиэхэҕэ түбэһэммит, амтаннааҕы аһааммыт, баһыыбабытын махталбытын тиэрдэбит. Уонунан ойон дии, анныгынан сурдуруктурук утуйаҕым сургуйбатын, үрдүгүнэн халыйан дыыра чыычааҕым көт Бөтүү нөйдуу диэн сарастыылааххын самнаран өстөөххүн өлөрөн дьоллоруҥ туһайынан дьоллоноҥ кэлэхтэ ду саргыларыҥ санныгар сүгүлүн ньоннойон дубутан дьылга быыры сайдамар Сыҥха хоту диэки таҕыыр хамса буруотун курдук субурус гынан хаалбыта. Биһиги киһибит буоллаҕына бу туохтаах үчүгэй тыллаах-өстөөх дьоннор норуоттар аастылар диэн бараатылар китэ баттаам айаннаабытын курдук лиһигирээбитин курдук лиһигирэтэн иһэн сымыйа буолама сыысхаллаах остуойа буолама омуннаах орто дойду биирдэ кэтиллэ түспүт. Бу кэтиллэ түһэн баран көрбүтэ буоллаҕына таах уор тук олбуордаах таах тибдиргэннээх тиэргэннээх удурууллаах олбуордаах олус үчүгэй дойдуга кэлэн кэтиллэ түспүт эбит. Хото өттүгэр буоллаҕа аҕыс тиити холбуу тутан аалтааран оҥостубут абааһы бухатыыра бургуонна араҥаска олорор эбит. Дуур булгунньах курдук буктуйан, сүүр булгунньах курдук нүрдүйэн олорор үһү. Бу гынан баран бу манна буоллаҕына киириэм кииримиэм ийэмин дьаамын булбакка дьаарбайан тыллаҥна сырыттаҕына дьиэ иһиттэн там биир симэхсин эмээхсин эмээхсин диэн сүүрэр икки аттыыр икки ардына сүүрэн кэлэн атаҕар кэлэн кэтиллэ түһэмэ төттөрү төттөрү буоллаҕына кутуруга быстыбыт кугаһынах курдук тоҥкучахтыы сылбыт. Бу сүүрэн киирэн буоллаҕына били дьиэлээх сир сабыйабаай хотун үрдүгэр үргэл тойон оҕонньорго тоҕус суол тобуктаан үс төгүлүн күрүйэн баран саҥалаах буолла. Уолуттан уолуттан тойонноххуй хотун уома бурку тугу билэн көрөҥҥүт ололлоохтон дьололлоохтон олороҕут утнуу диибин дьиэрэ туруҥ олорон киһиттэн киргиитэ урааҥхайтан ураты сахаттан сарык Баккиисикэлээхтэн яр байтаалыы сылдьар дии бухатырга маһуамнах быһыйга быһыылаах киси богдо быһыылаах чэйиҥ эрэ ээ туруҥ олоруҥ дуу диэн баран хотонун иһин диэки Түҥкэчэхтии турбут окунан баран мала мин киһи буоллаҕын сургаах суруксута кинээминэ кинээһэ хотон кулубата буоллаҕым инэ диэн баран күн бүгүнэ да хотонун күлдьэ күөбүлүү кыайан кырбыытыы турбутум. Онуоха буоллаҕына били оҕонньор обургу үгүс гына өрө өгдөх гынан иһэн буоллаҕына эппит Барыҥ эрэ уолаттар ити урааҥхай сымыйалаабат этэ таххан көрүҥ эрэ дии. Дьэ ону буоллаҕына таххан көрбүттэр киһирдик киһи киэнэ кииллээҕи кирдиктээх саха киэнэ саарбаҕа урааҥхай киэнэ удьунааһа кэлэн дьаарбайа сылдьар. Сүүрэн киирэн эппиттэригэр буолла оҕонньор эппит кытай махсыыны уһун кыһатын аҕалаҥа боруокка туора быраҕан сиэттэ тоҥой булгуна кэнэҕэскитинэ бүрүйэ бараан киһи буолбат киһи буолла хаа диэн хайа киһи түһэн өлүүҕэ киһи буолар киһи кэлбит буоллаҕына дьэ үчүгэйдик уйдаран үлтүктэ киириэҕэ диэбит. Дьэ маныаха буолла өрдөтө да кымматта кытай махсыгын уһун кыһатын аҕаланна тиэттэ туҥуйунах кэнэҕэскитинэ бүрүйэ быраҕан бараннар. Икки илиититтэн икки киһи сиэтэн килэрин иттэҕинэ хабартатынан үлтүктээбитэ буоллаҕына хоту өттүгэр буола 99 хуохтаах сүүстээх хотоҕойдо абааһы абааһы хотоҕойдорун буоллаҕына туох баалларын үлтү үүрэн үлтү миэлтээн үлтүлэттээх соҕуруу өттүгэр буола 77 түүлээх сырайдаах түҥүрэттэрин буоллаҕына били таас аҥар өттө буола үлтү көтөн үлтүлэттээх Дьэ мааны буоллаҕына били кыһыл көмүс кытыл сылгы кыһахтаатарын кыһыл көмүс кырбаакка аҕалан олордоорубуттар кырбааттара кычыгыры-кычыгыры алдьанан үлтү түһэн эрдэҕинэ дьоҕойо саатырҕаан итиитигэр атаҕар өйөөн олорбута эбитэ үһү. Ол олордоҕуна ас аҕалан аһатан гынан саалбырыгынатан иһин тоторон сылаатын таһааран аһатан баран оҕонньор кэлэн дьэ тойук туойа ырыа ыллыы турбут. Хантан ханна кимтэн киинэ киси богдо кэлэҥҥийэн кэскил тириниэм ойоҕыам оҕолу төрөтүөм диэҥҥин олоро гынна яндуок абааһы аймаҕа атаҕастаабыта алыстаҕы ырааттыа киһибитин сүөһүбүтүн кэрэрбэн кэбийэн сиэн аһан аҕыйа атанныгар абааһы маймаҕа адарыҥнат көстүбэт аймаа күлүҥнэс буолан олоробут айыбыт эрэн аҥаччылыах айыылаах буолайа гынна янду Йэ-йэ-рэ-диэн кыыспыт тиийэн үрүмэччи баҕан кыыс диэн ааттыы Хараххынан хайыла хаҥыан туруккунан турукуту хандуга кэриргэнни буолан кэпсээти хэрэр кэмҥит кэлбит буоллаҕы биһиги эйигин сириэхпит баара дуо бэйэҕит биссиҥ дуу диэбит. Онуоха ол икки уол икки кэлэн илии кэлэн икки илиитигэр ииллэ түһэн баран хаппахчылаах чуулаан халҕанын арыйан били күн тыкаарама кыыстарыгар киһи дьаҥаҥарбыт. Дьэ ол түүн таптаһан таралыһан оонньоһон обуруһан сыллаһан обуруһан хоно матаатта туран биһигибит биирдээх биирэ бааппат иккилээх иккитэ бааппат күүстээх күүһэ күүлээҕэ көһүгүрэччи күүһүрэн дьэ били абааһы бухатыырыгар аа-дьуо алтахтаан тиийэн ырыа ыллыы тойук туойаары турдаҕына туойбут Хааннаах дьабайы хара түөкүн бурҕалдьы сото буруйаҕа Күн көстө дуу күүспүтүн бит тиийэн бэйэҥ бэйэҕинэн иилэ бэйэ. Инан эт харахпар көһүнно ойондуу Абааһыҥ аймаҕын аҕыйаттым быһыылаах көстүбэтиҥ аймаҕын көҥүлэ уутун курдук көмөл мууһун көтөхпүтүҥ курдук көтөҕүн Онон эт бэйэбит иккиэхэ ылыыбыт нойон түһэн иһэн эппэйэҕинэн илэ хаҥына хаҥкөһүн нойон дуу диэбит. Онуоха абааһы уола күлэ күһүөрбэ били абааһылар хайа аакка бараннар эрдэ тылла эппэккэлэр бу үлүгэргэ ойох ыларбын оҕо төрөтөрбүн уһатаары гыннаҕа дуу бу хаарахан диэн диэн баран түһэн истэҕинэ биир биир аҥаар харахтаах абааһы уола адьас собус-соҕотоҕун хаалама биһиги киһибит икки атаҕын ыккардынан сыра-мылас гынан баран саҥа хараара гыммыта биһиги киһибит оройго хаайбыта буоллаҕына икки эҥил баһын ыккардынан төбөтө ньимис гына киирэн өлөн хаалла. Абааһы бухатыыра буола ыырдьас гына күлэн ымах гына күлэн түһэ түһэ оттор былаанаҥаһыттан иһииргэ ыһыктынан кээспит отуу булгунньахаҕа дугдуччу үллүбүт наар булгунньахаҕа дагдаччы үллүбүт эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук тааһар харахтаах эбит түөһүн тылынан суот чоҕотох илиилээх эбит самаан туойунан суот чоҕотоотахтаах эбит Били абааһы киэнэ аҥалыйар атамаана түһэ түспүтүм. Ол түһэ саҥа аҥара аҥаара күлэллэр Бый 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 Бу хантан ханна туохтан тууралаах кимтэн ситимнэх хара кыҥ кэлэҥҥин Оҕо төрөтөрбүн ойох ылларбын Уһатары тураҕын ойнойон эн бэйэлээҕи дьиэйэрэ миигин бэйэлээҕи дьиэйэрэн айан ханнык бэр күнэн кыайан хотон ойох улубуйдьаар тура ынайнайо оном сипсибилигин Сиикэйэккин сиитэтинньэм, хаҥырыам хабарҕа, ынтуутуо гыннайон, охтору сиргин оһун, өлөр сиргин өйдө, сытар сиргин сыымайдаан, наатуру баккын эрэ айан, кынным диэн кыырбакка тура абын диэн Инньэ диири кытары биһиги киһибит хаахтыы-хаахтыы харахха биэрбит сыыктыы-сыыктыы сырайга биэрбит хокуосканнан нан куустарбыт кулааһынньыгынан сырбаппыт. Абааһы киһитэ буоллубут дьигинии түһэн баран үс түүлээх сүлгэһинэн дьон ууну утары сүлгэстэрин охсуспуттара буолла сүлгэ сүлүгэскэ түбэһэ туллар тууратын тутан кээспиттэрин кэннилэнэн илдьэн ааспыт. Уһун субуйа батаастарынан туппарута сүрэх-сүрэхпитин курдурута түһүүһүөх диэн түһүөн истэхтэринэ батас батастарыгар түбэһэн иккиэннэрин киэнэ буоллаҕына собой оҕоһук курдук биллэн көҕүллээн хаалбыт илии-илиилэрин таһынан киэр илгиһэн бар диэн эт сутуруктанан илии-илиилэринэн дьэ киирсибиттэр. Бу киистэн охсуһан орулуур отоххунукка охсуһан ордоотоһон эрдэхтэринэ буоллаҕына кини киэҥ халлаантан илдьит кэлбит. Дьиэйэрэн ойоттор бу дойдуну атыйахтаах курдук аймаатыгыт ириэнэх буорун били тэпсэн идьиириттигит быһыылаах орто дойдуну усуну ньуурунуураттыыгыт бухатыр охсуһар булаҕатаас хайатыгар тахсан охсуһан көрөргүтүгэр аллараа дойдуттан аргырдара аргыйда үөһэ үспиин ууттан үүт идьиитинэн имиттэр диилэр ноойоттуур дииллэрин көтөрү билэ баҕайылар буоллаҕына икки таас бухатыыр охсуһар буулаҕа таас хайатын диэки буруо көтөрүн курдук куунааркынаҥа Билитиэннэр онно дьэ сутуруктанан охсуһан итинтэ үһүйүмэдьи дьэ үлтү сынньыһан баран охсуһан баран абааһы бухатыырыттан буоллаҕына икки хара хуор курдук хара күүгэн таммалаата биһиги киһибититтэн был икки маҥан куппааска икки дьабадьытта икки күүгэн таммалаан сэниилэрэ эстэн сээбэстэр быыстан тиэрэ түһэн иккиэн кэккэлэһиппиттэр Бу сыттахтарына буолла киҥкинииргэ халлаан диэкиттэн кыһыл кыһыл атахтаах кырааскалаах тоҥустаах кыталык көтөр кэлэн ыллыы туойа турун. Көрөдөрөр харахпы Көҥөтө көмөлүйдөрө түрэхпит быатыга күлү кырабаттах эрэли бэргэн барахсан дуу бу хантан ханах суохтан туймула киси кэлэн иһэн ырыалы тойук Туойа тураҕын диэҥҥин топпуруостары буоллаххына эйиҥ кыылудаҕан кыыс боктуйхотун диэ эммиэн өлбөт мөҥүутун араҕаран тысы Ороммуон аҕаллыам айаххынатаҥын түһэрэн ылаҥҥын аскынана аҥын аччыктаабы тыҥаас Тыһын дуу, сириттибитэ тииҥ сиимэ иинэн сиилимнэннин дуу, тостубудуаҕыҥ сиргэллэн нинна дуу, диэн баран араҕаһан андыһымыытын сараҕана араҕастааһы быраҕан биэрбитим биһиги айаҕа түһэрэн ыламмат куккуну истэн кээспитэ буоллаҕына куттаҕар киийиэн иннинэ букатыыр мосуомна мукусуомада уруккутунааҕар уон ордук киһи буолбут Онтон буоллаҕына хара былыт халыйан таххыбыт этиҥ былытын курдук эткини кимнээхтик иэйэн-туойан кэлбит абааһы кыыс саҥата айгыраччы саҥаран киирэмэ Һээчиэҥ ээчиэҥ ээчиэҥ Найан добучууру Бухатыр кити көрдөр хараҕым чөкчөҥөтө көрдөр хараҕым Бүттэтэ быт Дубайыма буркутуах буолан туора түһэн том толлоохтоон сыта аҕыны. Ый-бу 9 сыллааҕыта сотуҥа өлбөт сүөһү көхсүн өҕүн өҕүн өлбөт мөҥү-утаҕараммын мынаҕаламмын хаахтаммын айаххар түһэрэн ылан амтаннааҕы аһаабыт суоттанаҥҥын уруккуҥ курдук Укбухатыр буола оҕусна йоон диэбит. Ийэ дьама хара матаҕаны быары түһэрэн истэҕинэ биһиги болуһу буйабатаһынан буола билэ хааһа уһугну тура тоһуйан хайа охсон буола ана халлаан былытын курдук халытан кээспитибит. Онтон буойан тураннар охсуһан охсуһан иһэн биһиги буоллаҕына оҕустаҕын аайы охторутан астаҕын аайы айгыратан аккынан тиһэҕэр тиийэн тиэрэ быраҕаһытан таас буолуо сүрэҕин били ырып-чырып сытыы быһыйсатына хабаттатына батара анньан таһаары өрө анньан туран үөгүрүү-үөгүрүү ордоотуурбутум. Бэй истэллэр истибэттэр көрөллөр көрөбөттөр айаттылар бу абааһы киэнэ аҥаалыйаратама анабыртаах эттэххэ орто дойдуга урусхал буоллаҕына төрүтөр оҕону төттөрүтэн нуайытар сүөһүнү иҥнэри туотуа аҕаду хара маҥаас халлаан иччитэ хара суорун тойо оноҥой Оророду үөргүн сүүрүккүн хара суордаргына алаҥ хараттара рыҥ буолла хайдахтаах бу диэбит. Онуоха уола халлаан диэкиттэн дьэ хара хуорбаҕа халыйан кэлэннэри көрүөх бэтэрээттэн били баҕайы күөлүгүн бүтүннүү суй-сай хоту соҕуру илдьэ турбуттар. Бу илдьэ туран буоллаҕына илдьибиттэрин кэннэ буоллаҕына били биһи киһибит буоллаҕына көлүйэ уутугар киирэ күөх дьай дьайабыт бу көлөһүнэ сыстыбыта буолла диэн көҥү уунан Бу хаарахан хара дьайыы туута буолуо диэн хастыы уһугунан турдаҕына хоту хоту холоруктуур хоту халлаан улаҕатын диэки дьахтар саҥата тыырыллыыр ыккардына буолан Ыйбыт айбыын Дуо хараттаах Ак ирэлибэргэн уухатыыра барахсан Тойон эрим буоларыҥ быһыытынан кэриэс тылбын кэпсээн эрэйэн Дьиэбуҥ-абааһы Нинатамана таслачырабу хатырабуру уҥку сытар сирим чуланы бүс өс харадаҕаһын үрүйэ охсон баран хабартабыттан хаамытыран баран уоран талан бар да дуа ый бу айыланыами инчечигэй маҥараайаҥ кири буолбут абаккатын билэҕин дуо буолуом иһин куйахаах аҥара кубах айын бил. Илиэҥэтэ дуо абисымыт ханна сытый батаба арай туруоран да ирдэһэн да булбат сиригэр илдьэрэ буолуо бу харакан дуу онон ойон до оруон батыһан эрэйдэнэ сылдьайа аҕынырбыт дьон дьылҕабы ырастыы буоллун буокпыр ырастыы диди ытыы соҥуу турбута битэ Биһиги полуоччуну истиэ улуҥаҕа үс төгүл төгүрүччү эргийэн баран буоллаҕына, сүбүрэллэһиилээн таххан атын миинэн баран, хоту халлаан куккуллар куолайын диэки киирэн сургута турбут эбитим. Байаннаан айгырыттартан табааһы иһигэр иһигэр өрдөтө да гыммакка, уот кутулубай хал Хал бэтэрээ эҥээригэр тиийбитигэр биир абааһы кыыһа аҥар атахтаах аҥаар илиилээх баҕайы дьэ иннигэр кэннигэр илим кэлин тыан эккирээн эккирээ турбут. Һээчийэҥ ээчийэҥ ноойоҥ киитино орто дойду киитэ олус тыый Эй кырыһыабай да буолар эбит дуу Бу хантан хана кимтэн киинэ сибогдо кэлэҥҥин тураҕын дии тэрилгин Ийэ таастаачыра бу хаатыр эдьиийдэр эдьи е буоллабын дуу оҕус Тоҕус тарбахтаах, тыҥырахтаах, туустукалаа туумустаах, туутуйар мыдьыгабаабакы адиан буола быннойо онуамду дьиэрэ хата абол Тасаачыра бухатыра обургуну, хантан хотоҥҥун хотуну, йоккун ылыаҥ баарадуохата бэйэ боккол боһоныа алуулуу буолан көрө түөҕи кэрэ астаабыдааһын бааһыа Кыыккарда ааҕыһыыл диардааҕырар торбуйахтаах бытторбуйаҕым тоҕус хот нугиннигэр тоҕотун төрү тойтоллоон халаахтыыр иннэлээҕин төйө кыптыйдаах кылаандааҕа мин буолаабын ойон токкуйда толкуйда диэбиттэ Онуоха биһиги киһибит буоллаҕына кырыытына соҕус туран кынчас гына көрөн кээһэн баран эмиэ тойуктууй. Бэйи хотуй диэтэ диэҥҥин хомсана бадиити гиэн дьиэрэлти тоҕус Тарабаххар тоҕус хотур курудук тыҥырахтаах эбиккин дии Хомпуруҥ хотой диэн тумсуҥ курдук тумустаах эбиккин дии Уганна ити сарсары кырдаххына сахсыргаабэ сахсыллар дии Көр көр тэккинэ көйүрбэ көймөҥнүүр буолбат дуу Итини барытын суоххуннах гына хоньор хотуну йоҥостуоххутун сөбөтө тэнохоту диэбит. Онуоха буоллаҕына били абааһы буоллаҕына тыҥырах буолла тыыра сытыйдын, тумус буолла туура сытыйдын диэн баран таас туохха дьапталҕаҕа. тумустары тыҥырахтар кэккэлэччи ууран биэрбитим биһиги киһибит буоллаҕына. Уонна моонньоох баһын уһун субуйа батаһынан быһах саҥааспыта буоллаҕына инньэ абааһы кыыһын көҥдөй көхсө өлөөрү мэҥэ хаалбыт инньэ буох кутулу майҕал диэки моонньоох баҕа киирэн тылы-быры кыынньа турбут. Онтон буоллаҕына тиийэн били биһиги киһибит буоллаҕына да таас лаачыра бухатыыр быыр аарыба халҕаны аҕатан сэбирдэх халҕаны сыгата таас дьапталҕа дьиэтин аннынан түөрэ баһан кээһэн өгдөтөн көрбүтэ буоллаҕына били кыыс Туйаарыба куотун ытыы соҥуу олороохтуур эбит. Онно көтөн түһэн баран буоллаҕына да тоҕус хамыйаххаан туолуор диэри аҕыс хамыйаххаан аллыар диэри сыллаһан буруһан бараннар дьэ сүбэлэспиттэр. Дьэ таатаачыра бухатыыр бу киэһэ кэлэр охсуо барбыта онон буоллаҕына дьэ албынна албынныахха наада диир кини буоллаҕына били Биһиги киһи буола соҕуруокка хаҥас өттүгэр буолла таракаан үөн буолан батаһын өрө туппутун онно саһан хаалар, дьахтар буоллаҕына олорон. Онуоха буоллаҕына дьэ абааһы бухатыыра балаалтаахтаан киирэн буоллаҕына туох кэҥсик муккур кытайбыт кэҥэрдии ыта баарый диэбитэ дьахтар буолла этэр баттахпын тараанаммын уокка бырахпытым ол сыта буолуо дии дии. Оттон буолла дьахтар буоллаҕына дьэ оҕонньор били таас лаачыра бухатыырыгар көрдөһөн ырыа ыллым. Сиэн ойон онтойо тэриэм буолуохсыт Дьэ бу хаһан кии курдук кэскил Лэнэммит хоонньоһор холон доҕор оҥостор буоллаххына кэргэн буолар киһи хара буоллаххына бу тимиргин куйааххын устан киһилии кэргэннии кэргэннии буолан көрбөппүт дуонайа Дьэ, көрдөһөр тылым күлтүн аҕартар тылым ахсааннаах нойон истэҕин истэҕин истибэккин дуу диэбит. Онуоха былаабааһы киһитэ ырдьах гына ымах гына күлэн кээһэн баран эмиэ ырыаллаан. Бай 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 Буйаккам буйаккам күн кыыһа күөкэрдиир маайы кыалтарытарым Ахтыбыт эбиккин нойон кирдигэ тар буоллаххына тимир куйахпын тиэрэ ууруу кэһиэм буоллаҕы килии кэскиллэ эн арбаараҕайдымайгын наһар дьүһүгэйдии дьүһүннэ нар күммүдүммүт буоллаҕына ха-ха-ха-ха диэбит. Инньэ диэмэ тимир куйаҕын ыстаммыт тилиһигир гына быраан кэлэн. Онтон буоллаҕына урукка хаҥаһа хоонньоһор дуума уомнанан холун арыйбыта буола сиикэй этэ хаҥас хонноҕунан биэстээх аха хаччыаха дьэрэлийэ биһиги киһибит буоллаҕына үрүҥ көмүһүн үүтүнэн буолла дьөлө көрөн баран буоллаҕына тимир орорун киһийиэр диэр сиргэ батары кэтэн Дьоҕурдакын өлөрөн ыһан-тоҕон кээһэн баран дьэ били хотун ойоҕунаан күн күөкэрдииринэн дьатта аттанан атыырданан дойдуларыгар дьэ били кыыс дойдутугар кэлбиттим. Кыыс дойдутугар кэлбиттэрэ буола тойонноо хотуна үөрэн дьэ били дьоно-сэргэтэ үөрэннэр үс түүнээх көмө сыбаайба тэрийэннэр халыҥ хаһалааҕы Хастаабыттар, суон саллаах охторбуттар, баайтааны баччалаабыттар. Быһыйдар манна быһыыстаах күүстээхтэр манна көстүспүттэр, сымсаайдар манна сытар, чоочуттар манна туойбуттар. Бастыҥ малааһын буолбут. буолбут улуу сыбаайба буолбутугар буоллаҕына бу манна мустубут мустубут баар-суох бары дьоно-сэргэтэ Одьу харахтаах тобуруоппуттар, кылар харахтаахтар кыҥаспыттар, хараах уохтар хаамсыбыттар, бэттэр биссиспиттэр, улахаттар хаспыттар, ситии курдаахтар сиэн сиэтиспиттэр, талах курдаахтар тардыаласпыттар. Үөннүүн көйүүтүү манна көҕүйэн айдаан баҕа буолбут, куна оҕот нүккүрэччи мөҥүрээбит атыы сылгы дьырылаччы кистээбит. Малааһына буолбут күн бүгүнүгэр дылы оҕурдук байан-тайан олорбуттар эбитэ үһү. Дьэ бүтэр итинэн. Вичаат буолла. Былыр олоҥхоһуттар итинник матыктаан ыллылар эбит. Ону ону ити сүһэн ылбытын онон толорор эбит. Оннук бу. Махтал. Элэйбэт сылайбат эрэһиинэ көлө Дьоһум-мааны чуонайы дьонноро кэлэннэр кэскилбин кэҥэтэри удьуорабын уһатары устолороллору угар эт бэйэбиттэн эйиҥиистээх этиһэбиэн уруйдугай-халлаах бархамахтал баһыбабын тиэртээҕим буолан дьоллоох олохтоох дьоһун дьон буолуҥ дуу үрдүгүлэҕи тиийэр үтүөти тииһин үөрэх кыытын дөссөһүлүдэ таҥыйат өрөспүүбүлүкэ ниаһаҥыт Арассыыйаны арҕараҥыт аан дойду аттыктарын кытары атах тэпсэн олорон ахсар дьон буола ойуунуҥ сайдыҥ диэмиэн үтүө тылбыһынан өйдөөх этиибиһинэн эттэҕим буолан дуу барҕымыа тал баһыыба ларыҥ дуу кэлэҕэй бэйэм кэмдьиэрийэҥ халаммын элбэҕи этэр кыаҕым мэлийдэ итини да илин тииспин эҥэрбиттэн итигэстэн ол ороммун элэччи кырдьа аҕас оҕонньор атын ыламмыан ырыала тааҕым буолан ыллаҥныы олоробун тойук тойдааҕым буоламмыан лоҥсуудуу олоробун туругуруҥ дьоллоохторобуй йыла ындуу быдан дьылга бырастыы.